Nyob zoo na tsoom phooj ywg, hnub no ces kuv tus poj niam wb kuj mus txhom ntses los, ces wb los txog ntawm no no ces kuj muaj ib lub tsheb dab lossis tsheb kaum log na, tsis paub tias yog peb cov kwv tij Hmoob los yog Nplog mab sua na, ces thauj lawv cov hej lev no, av pob zeb hlau nyob rau Nas Tis los mus rau Vaj Vias ces nws los txog no ces nws cia li los ua tsheb nkag ua qab ke ntawm no na ces nws, cov no los Nas Tis los Looj Ceeb los na ces txaus ntshai heev na tsoom phooj ywg na, ces kuv coj nej peb mus saib seb puas muaj neeg nyob hauv li cas lawm. Txaus ntshai tiag tiag, los puag pem ub los na, peb mus saib tsheb me pliag tso. Qhov no lawv ua ib tug khas khu, tug khas khu los no yog rau ntua qhov no hauv, txaus ntshai tas tas. So qab tsib tsheb plas lej, cov phooj ywg, nej leej twg tsav tsheb dab no mas yuav tau xyuam xim li no na, txaus ntshai heev na. Tsheb lawv coj pais hoo maum tas, tsheb mas piam tas li. Piam tawg tag. Ab mam khiav. Hais tiag tiag li. Tej zaum tsis ua cas thiab, tsis pom neeg lawm, lawv ntshe lawv raug mob lawv muab coj pais hoo maum tas hos. Li no na tsoom phooj ywg na, peb cov kwv tij Hmoob uas tsav tsheb yuav tau xyuam xim na. Txoj kev no ces yog txoj es xub i peb cov kwv tij Hmoob nyob xeev Khuam es nkawd ib kwv tij los ua nkag pas ntses es xiam tus kwv ntawd na, ces tib txoj kev yog txoj no no na, lawv thauj tib co. Cov no cov av uas lawv thauj puag pem ub los mos, cov Suav yuav xwb na cov av no na. Txaus ntshai tiag tiag. Ib tsheb, tsheb puas tag cov av. Cov no lawv tias xyov yus tsis paub thiab tiam sis mas xyov tes Suav coj mus ua dab tsi tiam sis Suav tias peb Hmoob tias nws yog av ua hlau no na, hej lev no na, kuv tsis paub. Txaus ntshai tiag tiag, peb saib hauv no soj. Dhuav tag, dab tsheb mas loj li loj. Cov tsheb no na cov phooj ywg na, hom tsheb no kuv twb mus nrog lawv tsav tau muaj plaub tsib xyoo nkaus na, tiam sis mas vim yog kuv mus ntshai li no kuv thiaj li ua tawm los nrog poj niam hlais yas tej no lawm yom. Txaus ntshai tas tas na. Tiam sis mas yus mas kuj tsis tau tsav muaj ib zaug tias yuav zoo li no li, tiam sis mas nyob ze. Lub tsheb no thauj hej lev los sab uas Nas Tis thiab Moos Pheeb los, los puag pem no los na. Yuav los mus rau uas Vaj Vias na. Los sab uas Looj Ceeb los ces los mus rau Vaj Vias os, ces lawv coj los mus nqis rau Vaj Vias na, ces ntxeev no. Txaus ntshai tiag tiag. Pas tes wb tuaj thaj tsam thaum 10 moos 11 moos ntawd ces lub tsheb no tsis tau muaj na, tiam sis wb rov qab los txog ces tsheb ntxeev no xwb na, ces nws los puag pem los. Kev mas nqis hav tab tom nqis hav puag pem no los, pem no ces yog los Moos Pheeb los na. Los Moos Pheeb los uas Looj Ceeb los ces ntshe nws los teb los ntawm wb lub tsheb cav liab ntawm no ces nkag plho kab no los rau ntawm no na. Txaus ntshai tiag tiag. Tiag yog. Txaus ntshai tas tas na. Yog li no mas tej zaum tus tsav mas tej zaum nws raug mob xwb tej zaum nws kuj tsis ua cas na. Phooj ywg, txaus ntshai tiag tiag. Cov txoj kev uas coj poj niam me nyuam lossis coj puas puj nrog yus zaum saum taub hau tsheb es tuaj khwv nyiaj khwv txiaj ua dag ua zog ces tseg na. Tuag los yus ib leeg tuag, ho ciaj los yus ib leeg ciaj xwb, txhob pub poj niam me nyuam nrog yus ua cas na. Txaus ntshai tiag tiag. Peb los kiag qhov no los xa av tej no ntsoog tas li no na. Tsis yog mas nws lav xwb pem lo luag na, nws lo pem qhov los ces xyov yog nws ua nws cas lawm, nws ntxhav puag pem no ces nws teb pem no nkhaus kiag pem no los ces los txog ntua ntawm no ces cia li lav xwb los rau ntawm no ces ntawm no lawv yeej suv ua ib tug ntswg thaiv lub kwj deg pem no thiab ces ntshe nws cia li rau ntua qhov no los rau hauv no ces rov qab rhib li no xwb na. Ces txoj ncauj ke uas yuav mus rau nram peb zos los yog mus rau Vaj Vias ces mus no nrad os. Coj peb pais saib daim paib leej twg ho nyiam yuav lej no no los ho yuav tau na. Cov nyiam nyiam yuav lej na, daim paib ntawm no na, 7366 na, qhov no yog daim paib na, yuav daim paib no tau 7366. Ho yog hais tias leej twg los yuav lub npaws tsheb ces yog 839 saum no na, 839 saum no na. Cov tsheb no ces los hauv peb zos ces ceev li ceev xwb na, yeej tsis paub tias yuav muaj niam txiv pej xeem li na. Nej cov phooj cov ywg peb cov Hmoob, yog ho tsav tsheb los tau phaj zos no los yuav tau maj mam thiab luag thiaj li tsis foom foom yus thiab luag thiaj tsis hais yus, yus thiaj mus qhov twg los thiaj tau txoj kev zoo na. Ho yog nej tsav tsheb nej tsis paub tias muaj zej muaj zos nej tsuas xav pa av ncho lug rau lawv thiab ceev li ceev xwb ces lawv foom foom yus ces zoo li no na tsoom phooj ywg na. Ntshai tiag tiag. Tsoom phooj ywg na, uas wb ho mus txhom ntses los txog no no ces wb los pom lawv lub tsheb no ntxeev ces tsis paub tias yog tsheb Hmoob tsheb Nplog lawm, tej zaum lawv kuj uas coj mus pw hoo maum tas lawm yom. Ces kuv coj nej cov ua phooj ywg thiab ua niam ua txiv sawv daws nrog wb saib lub tsheb los tso tseg txij no xwb yom, saib phwj rau qhov tias kom sawv daws muaj kev ceev faj thiab ua dab tsi los kom sawv daws muaj xav tiv na. Es peb saib li no xwb es peb mus tsev lawm es peb mam li uas sib ntsib dua nyob rau lwm niaj lwm zaus na. Peb pais tsev ua ke na. Txaus ntshai kawg.